Am dyn ni westau arbennig iawn, gohebydd Sky Sports sy'n dilyn Cymru ar draws y byd pêl-drod. Bryn yn ymuno gyda ni. Croeso mawr ato ni, Bryn. Am da? Hyfryd cael chi ma. A ni sôn am zombies ar y dechrau, mae Bryn ar fi'n cyhoeddi llyfr yn dilyn ymgyrch diweddar Cymru. Zombie Nation Awakes. Felly na'r zombies, o falle bod ambell i zombi arall yn cuddio ma rwle. Cyn i ni drafod mwy gyda Bryn, dewch ni edrych ar beth yn un sy'n digwydd yn y byd chwaraeona. Bryn fan hyn yn gyfarwydd iawn a holi Gareth Bale fel gohebydd Sky Sports. Bryn wedi bod yn dilyn Cymru fel cefnogwr cyn yn ei hefyd. Wedi dioddau fel pawb arall. Bryn, mae'n anodd credu bod y dioddau ar ben o'r diwedd. O'r diwedd, diw. A hynny'n digwydd, wrth gwrs, yn Bosnia. Cymru'n colli yn Bosnia. Yn yr un noson, oedd Israel yn cwrdd â Chypres. Oedd pawb eisiau gwybod y sgôr. Oedd yn golygu bod Bryn fan hyn, fel y gohebydd wrth ochr y cae, yn ei chanol i. Osian Roberts yn esbonio beth yn union ddigwyddodd y noson hynny. Oedden ni wedi gwneud yn saff fod na ddim newyddion yn dod i'r fainc. Oedden ni'n misio gwybod. Oherwydd o rhaid i ni ganolbwyntio ar beth o dan yn rheolaeth ni. Ond, ar ôl i ni fynd ar ei hôl i o gol i ddim erbyn gweld, roedd Bryn yn agos tuag at y fainc. Ac oedd o, wrth gwrs, yn gwrando ar y live feed i'r gêm arall. Felly, mi oedd o wedi deud wrth ambell un o'r hogia be oedd y sgôr. Nes i just gofyn, wel ia, sut ti'n gwybod pwy sydd wedi deitha chdi? Nes i ofyn i Martin Maggots yn y fforddwr gol geidwad. Da ni'n meddwl na James Collins sydd wedi clywed. O ia, reit, ti'n siŵr? Math o beth, so dyn ni'n mynd i goelio honna i ddeu gwir. Felly, a ffyn 2 gol i ddim yn anffodus i ni, a wedyn mi ddoth James lawr y fainc a dweud, da chi eisiau mi ffeindio allan beth yw'r sgôr, cos erbyn hyn o Bryn wedi cael ei symud ac oedd o wedi mynd i lawr i'r gornel lle oedd y cefnogwyr. Felly peth nesaf dwi'n weld tra mae'r gêm yn parhau ydy James Collins yn rhedeg tu ôl i'r fainc yn sydyn iawn chwarae teg i James. Agor i goesa tu ôl i'r pedwerydd swyddog a'i fainc o tu ôl i dîm Bosnia ac i lawr i'r gongol. Peth nesaf o'n sprintio nôl i fyny a dod rownd a dweud 2-1, dal yn 2-1 math o beth. Felly oedden ni'n meddwl bod hynny'n gywir, ond wrth gwrs pan ath y chwiban ola, oedden ni ddim yn siŵr iawn os oedd o yn 100%. Ac wrth gwrs, oedden ni'n eisiau gwneud ffoliad o hwnna'n un hynna a dechrau dathlu a hynny i fod yn anghywir. Felly mi benderfyno ni gerdded oedd ar y cae yn ddistaw ac wedyn ffendio allan go iawn yn yr ystafell newid a wedyn dathlu, so oedden ni'n berffaith sicr. Ond erbyn hyn, wrth gwrs, oedd Chris yn isiomedigaeth wedi cerdded yn syth o'r ardal technegol am y twnal a wedi mynd o'n blaena ni. Ac wrth gwrs, oedd Mark Evans wedyn wedi stopio fo ac wedi roed y newyddion iddo fo. Wrth gwrs, ath o at y cefnogwyr, felly fel da ni'n dod o ddi ar y cae, be'n y ddau o'r chwaraewyr yn dweud, wel, da ni angen dathlu, bla bla, a da ni'n dweud, na, da ni'n mynd hollol siŵr. A da'n dweud, wel, be amdano fo, fyncw? A da ni'n troi rownd a mae rheolwr Chris Coleman yn y gongol efo'r cefnogwyr yn dathlu, a wedyn mae pawb wedyn, wrth gwrs, yn rhedeg ar garlam. Ie, mae'n stori hyfryd. Cymru'n colli yn Bosnia, ond yn cyrraedd Euro 2016. Bryn, straeon gwych gan Osian fan yna. Oedd hi'n noson anhygol. Sut brofiad oedd e, sut deimlad oedd e am hynny bod yno pan o'n chi'n gwybod bod Cymru wedi cyrraedd Ffrainc? Wel, fel Osh wedi dweud, roeddwn ni'n sefyll reit wrth yr ochr y cae yn y cornel. Ac pan clywedais y sywebydd Bill Leslie yn dweud y chwiban ola wedi mynd yn Jerusalem, wel, bobl bach, roedd y teimlad yn anhygoel wrth gwrs, ac roeddwn ni'n just yn sefyll yno, breichiau yn yr awyr, yn teimlo'n mor hapus, ac yn edrych ar pobl yn y way-end, just yn dawnsio ac yn canu ac yn crio hefyd. Roedd yna lot o emosiwn yno, ac fy hoff moment ym mêl-droed, dwi'n meddwl, roedd yn ffantastig. Ie, allai credu, mae'r golygfeydd mor fyw hefyd. Mae yna lyfr yn dymas, Zombie Nation Awakes. Ni'n hoffi'r teitl gyda llaw. Chi wedi mwynhau'r profiad o edrych yn ôl a sgwennu'r llyfr? Wel, dwi ddim wedi bod yn edrych yn ôl i fod yn onest, achos dyddiadur yw'r llyfr. Felly dwi wedi bod yn gwneud nodiadau ar diwedd bob dydd, ar ôl bob gêm, jyst yn creu ac yn sgwennu rhywbeth. Ac dwi wedi cychwyn dyddiadur ymgyrch cyn hyn, mwy nag un amser i fod yn onest, ond bob amser ar ôl 2 gemau efallai, mae Cymru yn allan o'r ras, dwi wedi stopio sgwennu. Ond
efo'r ymgyrch yma ar ôl yr un gêm, y gêm gynta, mae'n y siawns. Ar ôl yr ail gêm, mae'n y siawns. Ar ôl y trydydd gêm, mae'n y siawns. Ac wrth gwrs, ar ôl y gêm am Brussels, y pedwarydd gêm, roedd yna siawns go iawn. Felly, roeddwn ni'n dal yn sgwennu. Ac roedd yr holl profiad o sgwennu rhywbeth yn gwych. Just y gwaith, y gemau, y pobl, roedd popeth yn ardderchog i fod yn onest. Ie, stori dda yn gorffen ar nodyn hapus hefyd i Gymru, wrth gwrs. Fairy story, falle. Ie, yn union, yn bendant. Beth am edrych nôl ar y grŵp? Ni wedi bod yn holi chwaraewyr yn ddiweddar am y grŵp. Holi pryd o'n nhw'n dechrau teimlo bod gobeith gyda Cymru. Mae rhai fel Owain Vaughan Williams wedi gweud yr ail gêm yn ebyn Bosnia, gêm ddisgwyl. Pryd nes ti dechrau meddwl, dal man, mae chance fan hyn? Wel, roedd yna lot o digwyddiadau bwysig drwy'r ymgyrch, ond i fi, pan gafodd Tibi, yr amddiffynwr y Cerdyn Coch yn Haifa, ac meddylais fod efallai rwan, mae pethau jyst yn mynd ein ffordd o'r diwedd. Ac ar ôl, roedd Gareth yn sgorio trydydd gôl yn y gêm, ac roedden ni'n just gallu ymlacio ac yn mwynhau'r gêm Cymru am y tro gyntaf ers, wel, am byth, i fod yn onest. Ac roedd yna syniad, dipyn bach o syniad yno, wel, efallai, bydd popeth yn dipyn bach yn wahanol y tro yma. Ie, a Zombie Nation yn deffro o'r diwedd. Ie, y gêm Israel na'n gêm hyfryd. Hel atgofion, Bryn, gan i gyfle i drafod mwy yn y man.